Hola Crystal, ¿qué tal? Ojalá estuvieras aquí. Me gusta vivir en Argentina. Yo he sido enseñar a los niños a hablar inglés. No es fácil, pero me gusta. Los niños les gusta aprender de mí. También entiendo a inglés mejor porque aprendí español. Es bueno que aprendí a hablar español en CN porque me ayuda a hablar con mis nuevos amigos en Argentina. Mis amigas son divertidas y cómicas, pero todavía son mis amigas favoritas. La gente aquí es simpático y se cocinan comida que me gusta. Espero que estés feliz. Quiero conocer a tu verano. Adiós. Hola Annie, espero que todo va bien con usted. Me he divertido mucho aquí en México. He estado aprendiendo sobre la cultura y la lengua española. Aprender otra lengua ha sido muy útil para mí. Recientemente tomé mi GRE y lo hizo muy bien en el examen. La lectura, la lengua y la comprensión eran fáciles porque aprender un idioma diferente ha ayudado con mi gramática inglés. No puedo esperar a verte pronto. Dime cómo la está haciendo en Argentina. Adiós. Hola Laura, me encanta vivir en España. Es muy divertido y muchos chicos guapos. Aprender español me ha ayudado a tener una buena variedad de puestos de trabajos. Desde que he estado estudiando en España, tengo la oportunidad de volver a los Estados Unidos para trabajar para FBI. Ellos encanta que he podido hablar español tan bien. También conocí a un chico muy guapo y tenemos planes un día de campo. Adiós. Laura, felicitaciones por su buena calificación de la prueba. Crystal, espero que la fecha va bien. ¿Tiene un hermano? Es la hora de comer aquí. Hasta pronto.